Komisaun G promete sei halo fiskalizasaun ba UNTL iha inísiu tinan 2025. Relasiona ho problema ne'ebé mak daudaun ne'e estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e hasoru, no estudante sira mós halo asaun pasífika kontra reitór, kona-ba failansu sira ne'ebé mak universidade hasoru hodi afeta mós ba estudante sira-nia prosesu aprendizajen. Ligadu ho problema ne'e, Komisaun G Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, liuhusi nia prezidente Armando Santos Lopes dehan, sira-nia parte ko'alia ona ho reitór no Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, maibé komisaun refere sei halo fiskalizasaun ba UNTL iha inísiu fulan Janeiru tinan oin, hodi hatene loloos motivu husi problema hirak ne'e. Ne'e horisehik ami enkontru ona ho reitór i ao mesmo tempo ami konvida Sua Exelénsia Ministru Ensinu Superiór, ami ko'alia ona daudauk, ami fokus liu ba kaixa, orsamentu kaixa ne'e 20 dólares ne'e, por volta de tinan-tinan ne'e, ita bele dehan katak por volta 60 mil ba leten. Agora, nia rezultadu la iha ne'e mak estudante sira preokupa buat sira-ne'e. Entaun ida-ne'e mak ha'u dehan katak ida be 20 dólares kada alunus kada tinan ne'e, ami sei halo fiskalizasaun diretamente atu ba haree iha terrenu, mas ne'e ba iha 2025, tanba horisehik ami enkontru i servisu ba Komisaun G mós ba tinan ida-ne'e remata iha dia 18 ida-ne'e. Armando Lopes haktuir, maske sira-nia parte halo ona reuniaun ho reitór hodi klarifika kona-ba problema refere, maibé atu detallu liu, Komisaun G presiza observa direta hodi hatene loloos fukun husi problema ne'ebé mak daudaun ne'e estudante sira kestiona. Nia esplika katak relatóriu ne'e, klaru katak nia prosesu ne'e labele direta ba estudante sira, maibé ne'e enkontru iha konsellu. Konsellu mak deve depois transmite ba fali ba estudante sira. Nia labele direta ba por estudantes ne'e, ne'e loos katak ida-ne'e regras ida-ne'ebé sira tenke tuir ida-ne'e. Maibé mak ne'e horisehik mós ha'u hatete katak ne'e asumsi ida. Maibé ami seidauk hatete katak ne'e loos. Maibé depois de 2025 ami tama mai, ami diretamente halo fiskalizasaun. Ida-ne'e primeira prioridade ami-nia atividade Komisaun G atu tun ba halo fiskalizasaun ba, atu haree ida be. Ami la'ós halo be auditóriu, maibé ami hakarak ba haree rezultadu husi 20 dólares ne'e. Antes ne'e, Asosiasaun Akadémika Estudantil iha UNTL ezije ba reitór atu iha seriedade rezolve problema sira UNTL nian, tanba dezenvolvimentu iha universidade refere la'o hakdasak. Luciana Amaral, Mário Ferreira, GMN.